Magnum'un sesi aslında bir salatalık mucizesi. Yani bildiğiniz hıyar. Yasaklanan Magnum be. Dövüş filmlerinde boyun, burun, kemik kırma. Yani her türlü kırık çıkığın baş mimarıyla tanıştırmak istiyorum sizlere. Marul. Şimdi birkaç kemik kıracağım. Deri eldivenler sizce ne için kullanılıyor? Filmlerdeki kalp atış seslerini tişörtlerle yapıyorlar desem. Tişörtü yan çeviriyorsunuz. Çok geniş tutmanıza gerek yok. Bu kadar yeterli. Sağa sola aynı anda çekiştiriyorsunuz. Yağmur sesi için ihtiyacımız olan şeyler bir adet A4 kağıdı ve birazcık pirinç.